Nyabete, nyabe, nyabete, nyabe, nyabete, nyabete, nyabete omwana omuya eh, nyabete omwana omoitongo eh, nyabete amasikani otari namang'ana eh, nyabete. Onye bana bare ororo batara bataraichoria chibasari chiria, eserekari nkoenana ere chibesa chiasokire. Echia omo MCA nchiasogete, na echia omo MP nachire chingokora kiri Ngosoka chire. ngosoka chire. Igo onye bana bare ororo bachukuru, chifomu nchire ofisi yane, nabo mogocha toichorie, totome chigende ntogonye ebesa abana basome. Ayio namaya. Mbuya mono sana. Ayio Tigara buya. Mbuya mono, mbuya mono mwaminto, mbuya mono. Mwaka misati. Mbuya mono. Yaani nagokire. Mbuya mono. Nimanyete bono narete erio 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 lakini rero Eh. naigure buya. Mbuya mono. Mwaka oyo togochi konyora amang'ana amange korwa misati. Eh. Yaya. Inche omonto otigaire lakini nere nkobare. Nere Oria bono mokanye. Mogusu oria ogochi konyora chiina chiaye. Mokanye. Inche omonto otoganyete. Tigara buya. Mbuya mono. Nyasaye oyio. Sesemeka. Mbuya mono. Mbuya mono sana, mbuya mono omogambi, mbuya mono. Ee bono baba, Omogaka Misati. bono Eh? inche nagokire omogambi oyo bono Atari manya bono amaseseni iga. manya egento kia ogokumia, Omwaka oyo tochakeire. ekero mokare kogamba omonto, Eh. kumbe riria akare gocha bo yare koba ng'a ng'a mbobe tware komokwana, Eh. aa Ma namang'ana anga amato. tata osiare. Eh, tata. Lakini tiga ndare ase agochia mogondo andike chinyeni gaki Obo eh, ndarakorugera eh, eh, nonya chinsa chinsa chionsi chiaikire. chiabeire. Mbu nsambereri gake igo otararia. Bono amatoke nare iga aria. Tiga ndara tiga ng'a enderema, sukuma yaya tokoria omogaka. Enderema nere enyororo ya Mbuya, abagaka. mbuya. Na inche, na inche ritoke ndire iga aria naroche omwaga okare koiyeria, ndararora ango ndararisiire ango, ah wa. Bono, otete goteba edirisha eria ere bobe. Edirisha eria tebwenereti kobera aria, ebwenerete kobera Naki ere bobe, omogaso nkorwa oo goaka mambia na ma- mama natete ekemambia nere omogaso onye komoaka oria Omogaso mambia. komoaka korwa Bono isiko y'edirisha. Tagochi isiko agotobuga sana egeteni, naende enyomba eria by the way mokeira na engendu tinagotetiri nagoakerete esimi. Mpaka rituko erio ang'ete kong'ongora atagete kong'ita buna Mombasa teiyo ngochia. Bono gokwana, Omanyete ekemaambia gosoka mambia ekemaambia isiko mbobe. Ning'o ogocha otang'ana koboka? Ebinyomba biramobwate ara Taratiga egekioma koraira kemobwate taratiga inki inki koirana. orara inki inki orakwane. Aye ratema, enyomba eri te dirisha eri teri buya. Inche ndoche ere Bono buya. terusi bo. Inche Teri ndoche ere buya. buya. Torochi inki ngogoteberia iga. Aria no omogaso ogosoa. Mente Bono omogaso ogosoa gocha oyo nyomba. noroche ratema egasi are anchete koamereri. Goika aye opinge kera egento ratema. Ore buya yaani omogaso ogosoa. Nonya nachibwancheti omogaso mambia, ekemaambia. Bono mogaso isiko bono gocha nyomba igo oroche mbuya ere, oroche omochie omuya ore. Edirisha eria ere buya naende inche kwanza nabatebitie oye beka aria. Ooh, Naki igo naye agote bono ebirengererio biao naki gwasegete. biarenge bono? Inche tintete dirisha eria, ntete erusa. Igo otete orosie enyomba ebwate emerango yoka, Yaya tebwati dirisha. edirisha tebwenereti. Nyansa mani naki oroche? Inche nabo ndoche. Bono bono inche timbwati mochando. Mbora naye gwateba, kera onto bwebere omega iga aria oche osange bono naende ere buna etari, naende ose goteba mbuya kwarenge, bono nkai omogaso ogosoera lakini bono. Sawa nonde nka nabo togocha konya kogamba naende mwateba koiranera nyuma abanto aba. Kani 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 oyo. Gose inwe abana abamo inki mokoiranera kera chinsa mokamoa kwamoma pressure bono abwo. Noyo omoete oyo oyo. Korogesa korogesa ogende Mombasa omaete baka pressure nini. Kwaigure? Kwaigure? Oyo nomonto omobe narorire. Nagokumirie ng'a pressure. Bono pressure Bono mura kori tari koomana. Munya koomana kera Eke- chinsa ekero kera omonto chinsa kera oyo torochi nomokari Eh, oyo inche nomomura nomwana. omonene tokomounderstand nomokari. Tira nkwane bono bono inche omomura omonene. Naki? Naki oteneine iga, nki oboekerete? Nki ekebe naye? Omonto nare inse? Gose nare nare gokwana naye? Njipea shughuli, tindeti Inki ekebe ng'okogosa? Inki okoboekera? Egasi nere aria ngokora nde? Eya bwango bwango. Ng'ote nindete egasi. Maybe buna oteneine na chibesa chiakoborire, waboekire tobwati form, ngokoa egasi eywo inakupatia doo unaenda form. Nindete besa chiao. Chibesa chia bwango bwango, totaeti? Ng'ote nindete chibesa chiao. Oa chibesa chilangisane. Bono gokana tobwati nonye fifty gochiera eform. Onye ndiri kwabwate chibesa echi gesanga gwachire. Sawa, karatiga bono amang'ana ye chibesa. Nki ekebe nki rero naki otenene ense iga. Yakoba rude. Kwamanyire gose namororire komata abwo, ngotebi ng'a naki noyo arasegete moganyere ororo, kobua otenene ense osubae bosa. Ororoba. Nabo ndagokonye by the way otamaeti. Ekero omonto agosire, goika atebigwe ekembobe keria. Mokamia tikonya kong'aka ako. Tindakora lakini omonwa okomora chibiribiri bono osimegete monwa aye. Tindakora gokwana ochakire oo. Inche nakirire. Nonya omwana akobocha ekero agonkire gose arageire, bono aye okobocha otararinywa nkende, torako toranyare Kwaigure buna ore omochege mokeira? Mokeira kwaigure buna ore omochege? Bono twatigire esabu eye, kwarorire? Bono naende oyo tari monto orabere aria Mombasa. Teba naye otete koenda. Nyasaye tare gokonya rende oyo mwanchete obosoku? Onye twancheti bosoku bono tiga noyo bono abere gusii iga iga, iga iga ase akwogerera esuguma na ebituma bono iga aria Mombasa. Inche ong'atiri Mokira nonye gokwogerera. ong'atiri yaani Omanyete ong'atiri kore omonyora gakorera. yaani ong'atiri Etore buna otari monto. twangaine buna amanche ne Gaki bono ching'ende. na narure nyowe na egasi nachire, inche namaete gose nakabegete esuguria emesa aria amagoko inche ndaisabe. Gaki nyancha mokoria amagoko. Bono tinarugire omanyete aigwete aigwete bobe aigwete bobe ase eng'encho ati egwatigwa ta aye korwa omopango oria tokore ki? Tomosiganere Yaya nere okoirire. Tiga tomosiganere naria aratige gotwogerera. Omonsigane. Inche naragotebirie risiri chire iga iga. Igo bono Okoigwera timoira aria. Mombasa. Inche tindatebete omoire, aye onye gotete obosoku, mogeni aye asoe iga aria arabwebe buya. Gaki agokong'aina, Nyasime obete ong'ie, onye gokoigwera gatemo, inche tindi omino, inche noyo omama. Bono obwo nobwo obobe bwokoba omogogo. Baba inche ndamwebera ki? Esimi yoka akagenda akanyora gose ng'a omoeire elifu eyemo bono ayebekerete ekabu ya Yaani elfu inche mbili. namotomerete Igwe, ebesa. ere ntomerete, igwa aa. Bono Iga esimi orake- niyo eri bweka yaani- company yaani- echiri yaani- bobori. yaani ekabu ebwate rigori ria esimi nki ekebo? Ai, gaki nyanchama. Manya omonto oyo abwate amachungu nainche, timenti eshida nereri. Hello? Teba sagini. Ee ninkande naki ogendererete by the way? Ah. Yeah? Chiduka. Sawa sawa tiga ng'iche. Ee tochie komorigia iga aria ase twarengerire. Ee inche twen twende aye tobahatishe gose ntomonyorere ere. Sawa tiga nsoke bono iga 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 tindi gotenena. Sawa nachire bono iga, sawa, sawa sawa. Nyancha amasagi nini. Aye, naki oigwete? Nyabete angochia korigia by the way, tinagotebetie estory eye? Yokondigereria bobe iga. Aye kwamiameti kwamanya kondora ninki Kero gekeisarasa. Kwarorire bono? Narorire. Oyo nogoaka ngocha goaka mogocha monyore Yaya tomoaka. amache abamoitorerete akwete.